Njoux Ziouv Yesu doqc benx baamh mienh, dongh corc doqc corc caux Zaangc Diex yiem jienv, doqc zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc, doqc zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv njaaux Ziouv muoz haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haiz mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taux zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taux zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Yaac zuov yie fin-saeng oc, fin-saeng, fin-saeng longx nyei saah? Gorngv longx nyei. Mv deix ih ziex caamx nor mbuo yietc dauh butv diqv dien yietc nyungc ndoqc hnyouv nyei baengc. Aa lai ninh mv duqv caux mbuo yiem naaiv liuz nor, mbuo i dauh butv deix ndoqc aa lai nyei, butv deix ndoqc aa lai nyei hnyouv. Gorngv taux mbuo nyei san jorc naaiv, norm ndutv ninh, norm zaux ndutv ninh. Liuz naaiv hnamv daaih aa lai mbuox gorngv nziex maaih lauh deix nyei mbei maaih yietc i hlaax nyei dorngx orqc, weic zuqc aa lai zanc yiem ndiev Singapore naaiv mingh ndau wuov doqc sou yaac hoqc deix waac la'haaix nor. Da'hnangv daaih duqv hoqc waac ziangx mingh nzuonx daaih haih gorngv mienh waac caux mbuo mv haih gorngv hiuv loz nzunc aqv laaix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, aav laaix ninh duqv qangx hitv kuonx yaac duqv qangx mingh hoqc sou, yaac hoqc waac la'haaix. Naaiv yietc zungv hoqc nyei se kauv nyei se weic zuqc haih dorh daaih longc fu-sux Ziouv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac za'gengh mienh muoz yietc zungv oc, ndau wuov yiem naaiv lungh ndorm zanc leiz-baaix luoqc yiem mbuo mv bung oc, fai lungh ndorm lungh muonz yiem Maiv Guoqv bung, yaac tov tengx jienv mangc, yaac tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ fungx bun ziex dauh. Weic zuqc yie haiz longc hnyouv haic ndau wuov dongh ndau wuov yie sin fin-saeng duqv mbenc mv deix njaaux nyei waac naaiv longx haic. Za'gengh gorngv longx nor zungv daaih zungv ga'camv naaic nyei, ga'longx jiex hnangv gorngv longx wuov. Longx nor norm longx nyei, mv baac se mv norm longx se weic zuqc gorngv maiv nangc maaih yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai yiem mbuo mienh ndau wuov Giduc mienh mbu'ndongx qangx, dongh maaih mienh hnangv naaiv nor njaaux taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv la'haaix. Za'gengh mengh baeqc nyei, yaac gorngv taux njaaux mbuo nyei maengc la'haaix, gorngv taux njaaux mbuo nyei buonv-sin la'haaix, mbuo nyei nqorngv-famv hnamv, zaux nziaamv-fei, muonc ga'naaiv. Mv nangc maaih, mienh muoz, mv nangc maaih. Se gorngv meih mbuo muangx naaiv nor, meih mbuo samx mangc, meih mbuo ganh samx mangc, meih mbuo ganh samx hnamv. Ninh nor beiv, mbuo mv zeiz beiv gorngv longx fai mv longx, yaac fai mv yaac, beiv hnangv dongh mv fih hnangv. Naaiv mbuo za'gengh buatc mv nangc maaih. Naaiv yie yiem naaiv dienx taaih naaiv se maaih naaiv nduqc dauh fin-saeng hnangv. Ninh tov dingh yie yaac maiv bun dingh, ninh tov hitv kuonx mv bun hitv kuonx weic zuqc maaih nduqc dauh fin-saeng hnangv, dongh haih njaaux deix waac naaiv haih longc hnyouv haic nor, fin-saeng ndongc haaix yaac nyauv jienv fin-saeng daaih. Yie nyauv fin-saeng daaih se weic zuqc mienh muoz, ih hnamv taux mienh muoz, yaac hiuv duqv taux mienh muoz qiemx zuqc mv nyungc waac mv nyungc njaaux taux mbuo nyei maengc naaiv za'gengh qiemx haic nyei nor, cingx laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng ndau wuov yiem hopv ndau wuov bung, mbuo duqv jorm yuoqv fai namx fai yie mbuo mv bung, yiem Zingh Maaic naaiv da'siux camv haic, mv deix ih ziex hnoi naaiv da'siux camv. Naaiv zuqc guon jienv gaengh nzengc, yie guon jienv gaengh liuz naaiv bungx ndau wuov nziaaux, forngx nziaaux wuov, ndau wuov forngx nziaaux, dongh ndau wuov sinx nziaaux, bun ninh nziaaux haih da'siux zoqc deix wuov. Yie naaiv gu'nyuoz haiz gauh yiem deix. Liuz naaiv se Zingh Maaic se kouv nyei, hiuv duqv Maiv Guoqv bung hnangv nor, fin-saeng? Gorngv aac, yiem Maiv Guoqv nor, yie mbuo nyei saengv, lengc jeiv nyei yie mbuo nyei saengv naaic duqv mbiungc camv nyei. Yie mbuo nyei saengv nyei nziaaux nor, funx gorngv za'gengh nzengc ganh norm saengv camv nyei, weic zuqc duih mbiungc camv daaih nor, zorqv deix sioux fai yiem wuov ndaamv-lungh la'hlopv nyei, mv deix ndau wuov nie-mbung la'haaix naaic ninh ndau wuov zatv njiec ga'ndiev ndau-beih daaih. Nor ih hnoi duih mbiungc nyei, mv norm leiz-baaix, jangx norm leiz-baaix ndau wuov duih mbiungc, yie mbuo se namx deix aqv. Gorngv za'gengh namx nyei ziangh hoc nor jiex liuz aqv. 12 hlaax naaiv, 10 hlaax, ndau wuov 2 hlaax nor namx deix. Naaiv bieqc 3 hlaax daaih yaac mv ndongc haaix namx aqv. Ndau wuov nyei kuh yiem nyei, ndau wuov mv baac mv nangc buatc mba'hnoi. Korv-fiqv deix nyei oix buatc mba'hnoi. Mbenc jienv gorngv lauh ndau wuov 8 hlaax haih duqv mingh buangh, mbuo haih duqv buangh doic, 8 hlaax 9 hlaax mbuo haih duqv buangh doic yiem Janx-Zei Guoqv, aengx yiem Janx-Laauv deic-bung, aengx haih duqv jiex ih ziex hnoi Taiv deic mv bei, liuz ndaangc nzuonx Meiv Guoqv. Se yie mbuo norm saengv nor, mv norm qangx se kuh yiem nyei, mv nangc ndongc haaix juangv yaac mbiungc mv baac zuiz mv ndongc haaix camv. Gorngv taux njang gorqv-kaeqv gorngv ndau wuov, Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih buonc juangc jienv fu-sux, yie a'hneiv gauh lorqc. Gorqv-kaeqv duqv buatc gorqv-kaeqv nyei hnamv, duqv caux meih jiu tong yiem Hà Nội 10 lengh hnyangx, dongh meih duqv hnamv taux gorngv nziex haih dingh hitv kuonx gong bung. Liuz mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor longc meih nyei maengc, mbuo duqv juangc jienv daux gaux yiem kaeqv biauv liuz buatc Tin-Hungh gorqv-kaeqv camv gau. Meih yaac siev duqv meih nyei ziangh hoc, siev duqv meih nyei qaqv, siev duqv meih ganh nyei buonc weic kuv fienx nyei gong. Yie buatc gorqv-kaeqv hnamv dienx taaih nyei gong camv gau, yaac lengc jeiv nyei hnamv mbuo Iu-Mienh. Liuz dongh naaic yietc norm dorngx meih zoux bun yie maaih domh hnyouv qaqv. Yie ganh yaac mienh nyei. Gorqv-kaeqv ndau wuov hlo yiem Janx-Lomc, gorqv-kaeqv aac, meih ndau wuov benx mienh mv baac hlo caux Janx, ndau wuov zoux gong caux Janx. Ih zanc meih da'nqaang daaih caux mbuo mienh zoux gong, waac nyei jauv liouc jienv liouc jienv daaih. Liuz Tin-Hungh yaac longc meih ceix duqv camv haic, ceix mbuo mienh nyei gong, ceix ndau wuov dienx taaih nyei guoqv yiem ziex norm dorngx tengx ziex guanh nor buatc gorqv-kaeqv zungv ndau wuov ndongc naaiv nyei jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh hnangv naaic yie corc maaih deix qangx nyei hnangv naaic yaac a'hneiv oix caux jienv gorqv-kaeqv mbuo juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux. Mbuo ganh yietc dauh nor ndoqc nyei, mv baac mbuo yietv maaih doic nor mbuo aengx maaih deix hnyouv qaqv juangc jienv gong zoux mingh. Ih zanc mbuo maaih deix hnyangx-jeiv maaih hnyouv cong-mengh oix zuqc njaaux taux nzengc, longc taux nzengc mingh guangc jienv naaiv, siou jienv naaiv. Aav dangh mbuo mingh nor mbuo dorh jienv mingh nzengc loh. Dangh fin-saeng mingh siou dorh jienv mingh, siou oix zuqc siou, daaih gorngv hetv jienv naaiv liuz naaiv ninh mv dingh laaih. Yie hnamv daaih deix hnoi fin-saeng caux yie mbuo mingh mi'aqv, mv baac mbuo nyei waac caux yie naaiv mienh corc lorz duqv buatc muangx nyei lorqc. Mienh corc lorz duqv buatc muangx nyei. Nor ih zanc se gorngv deix mv deix waac liuz nor mbuo haiz nor taux nqa'haav mbuo haiz yie mbuo mv deix waac nor nziex mbuo mv buatc yie mbuo fangx mv bei lorqc, mv buatc yie mbuo mingh baamh gen aqv. Yie mbuo se mingh mi'aqv, mv caux Ziouv yiem mi'aqv, mv baac yie mbuo nyei waac, yie mbuo nyei wuov fangx fai video se yiem naaiv nyei orqc. Se laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc naaiv nor gengh longc jienv nyei, lingc jienv nyei fin-saeng nyei maengc orqc. Za'gengh bun Ziouv, Ziouv za'gengh longc fin-saeng mbenc, ndo wuov Tin-Hungh duqv mbenc fin-saeng nyei maengc bun cong-mengh fin-saeng liuz naaiv fin-saeng zorqv daaih longc ceix jiu-baang yaac ceix mbuo fingx mienh. Naaiv za'gengh buatc longx haic oc. Yie hiuv duqv gorngv mienh nor maaih ndo wuov maaih cong-mengh nyei mienh, maaih goiv haic nyei mienh, mv baac maaih ndo wuov mbuo se mv longc caux Ziouv nyei bung, yaac maaih camv nyei, mv baac mbuo se maaih mbu'ziex mbuo bun taux Ziouv oc. Jaax fin-saeng gorngv taux jiex dienx taaih gong nor, caux Janx zoux gengh lauh haic aqv oc. Yie zoux dienx taaih gong nor nziex maaih 1 hnyangx lengh deix nor buangv 30 hnyangx aqv. Buangv 30 hnyangx zoux dienx taaih gong. Ninh nor hnangv daaih buangv 30 hnyangx nor, wuov FEBC, FEBC ninh mbuo yaac maaih mienh zoux buangv 30 hnyangx nor, ninh mbuo oix wuov mbenc donx hnaangx nor bun nyanc nor. Zien-zien naaiv, donx daaih duqv nyanc nyei lorqc, donx daaih duqv nyanc, mv baac ninh gorngv mv donx hnaangx, mv baac maaih mv dien ziouc gorngv ca'lengc lai-hnaangx, mv baac benx yietc donx hnaangx gorngv laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo, bun qangx mbuo fu-sux Ziouv yiem naaiv FEBC nyei dienx taaih daaih lauh, duqv daaih lauh. Caux Janx yiem nqa'haav Tin-Hungh duqv dorh nzuonx daaih caux mienh zoux zien nyei gong, za'gengh haih longx hnyouv haic, duqv buatc mbuo mienh nyei jiu-baang hlo faaux fai qiemx Ziouv nyei waac, ninh naaiv qiemx zuqc ceix, aengx qiemx zuqc zunh kuv fienx bun mbuo fingx mienh. Mv daan mbuo fingx mienh, maaih dieh fingx caux jienv, cang-zeiv wuov fingx yaac caux jienv, maaih wuov maaih camv fingx, Janx-Miuh caux jienv ndo wuov ziex fingx. Se laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun yie buatc norm ndo wuov kuv fienx yiem dienx taaih mingh nyei jauv naaic, yie buatc camv diuh jauv haic, camv diuh jauv caux norm dorngx ih zanc buangv mbuo nyei Asia deic-bung naaiv. Ih zanc naaiv bieqc janx ndo wuov Janx-Maan deic-bung camv, ninh mbuo za'gengh kouv, za'gengh kouv. Fin-saeng maaih fingx naaiv ninh mbuo heuc Janx-Ba'lorngc, mbuo mienh waac mbuo duqv heuc hiuv ga'naaiv mv bei. Janx-Ba'lorngc fai Janx-Ba'lorngc mv zeiz Janx-Ba'lorngc, Ba'lorngc naaiv, mv fingx naaiv ih zanc ninh mbuo yiem ndo wuov Janx-Maan deic-bung ninh mbuo buangh zuqc kouv oc. Ninh mbuo deic-bung, ninh mbuo nyei guoqv zaangc hnangv gorngv mv taaih baengh naaiv, ninh mbuo biaux njiec ndau gapv-jaaix, njiec gapv-jaaix daaih lorz nyanc lorz hopv, maaic gong la'haaix, maaic qaqv maaic gong la'haaix. Naaiv yie mbuo nyei gong-mienh mingh mangc mingh tengx, o, ninh mbuo za'gengh sienx Ziouv jorm hnyouv. Ninh mbuo yaac sienx liuz Ziouv, ninh mbuo yaac dauh baav daaih daamv hlo nyei aengx da'nqaang nzuonx, fai liuz naaiv maaih ceix jiu-baang, siang-jiu-baang cuotv maaih mienh sienx Ziouv. Hnangv mbuo mienh naaiv, mbuo fingx mienh naaiv yiem Janx-Zei deic-bung nor, 1998, 99 deix i ziangh hoc, maaih mienh sienx Ziouv, Singx Lingh zoux gong, tiuv mienh nyei hnyouv, goiv mienh, mienh goiv hnyouv nzuonx Ziouv guangc mienv la'haaix camv nyei waac. Mv bung deix dorngx hnangv naaic nor, mv baac ninh mbuo se gengh ga'naanh haic, ninh mbuo za'gengh kouv haic. Mv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, Ziouv zoux gong nyei ninh hnyouv, mv baac ninh mbuo za'gengh kouv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo deic-bung maiv taaih baengh, deic-bung nyanc lorz nyanc lorz hopv nyei jauv qiemx kouv, mienh camv, nor gong zoqc, nyanc hopv nyei jauv zoqc. Ninh nor maaih ziex fingx yaac maaih ziex norm hnangv gorngv gorn oc, mbuo Giduc mienh gorn mingh tengx ninh mbuo. Yie mbuo yaac mingh tengx ninh mbuo, caux ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh sienx Ziouv camv haic oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Gengh a'hneiv, gengh a'hneiv gau. Hnangv nor se ih zanc nor se fin-saeng mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc ndongc wuov naaiv điện thoại fai mbuo mangc TV fai, ninh nor mbuo buatc ih zanc naaiv ndongc wuov I^saa^laa^en caux Janx-Ilaan oc, Janx-Ilaan wuov, mbuo mborqv jaax gengh kouv haic. Yie buatc fangx la'haaix, ndongc wuov mborqv jaax la'haaix, Lengc jeiv nor mbuo buatc fangx naaic, ndongc wuov mbuo longc AI zoux daaih bun gamh nziex gorngv mv baac mv zien fangx. Mv baac se gorngv mbuo mangc zien fangx nor, yie mbuo zuqc yie mbuo Janx-Taiv deic, maaih Janx-Taiv nyei, Janx-I^saan wuov bung Janx, ninh mbuo mingh zoux gong nyei I^saa^laa^en, yaac zoux gong nyei Iran naaiv, ninh mbuo gengh ndamv muonc ndamv seix nyei, ndamv muonc ndamv seix nyei mv duqv njormh jiez sin daaih nqaapv deix fangx video, yietc norm yietc norm daaih fungx bieqc ninh mbuo ganh nyei guanh liuz fungx bieqc Taiv deic nyei. Mbuo mv zeiz mangc ndongc wuov, hnangv gorngv dauh baav naaiv nduov zoux benx jaav mingh. Mv baac mv deix naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ninh maiv zeiz jaav, weic zuqc ninh mbuo nqaapv, ninh mbuo ganh daaih longc phone nqaapv daaih, buatc za'gengh njunh njiec mungv la'haaix njiec seix gorx, njiec seix gorx. Ninh mbuo daaih, ninh mbuo ganh mv baac daaih yiem wuov ndeic mv baac daaih gamh nziex, daaih tiux bieqc ndau-ndiev fai tiux bieqc tiux cuotv, tiux bieqc tiux cuotv, tiux bieqc ga'ndiev yaac oix mangc gu'nguaaic, tiux faaux gu'nguaaic yaac gamh nziex yunh, tiux faaux tiux njiec gu'jatv, ninh mbuo ganh longc qaqv jatv. Mv baac se hieh bung dorngx naaic, ninh mbuo gengh kouv nyei mv baac nqaapv deix fangx bun mbuo mangc. Se mbuo daux gaux weic, fin-saeng daux gaux weic taux mv deix i norm guoqv. Lengc jeiv nyei daux gaux weic baeqc fingx, baeqc fingx dongh ninh mbuo ndortv maengc, ndortv wuov ziex nyungc zinh nyaanh camv la'haaix, buangh zuqc kouv, gengh kouv haic. Liuz naaiv yaac daux gaux weic hungh jaa, haih ndongc wuov hnangv nor haih jiu tong, haih taaih baengh fai haih nor haih maaih jauv cuotv. Ndongc wuov tov Tin-Hungh tengx jienv. Nor tov fin-saeng daux gaux oc. Fin-saeng maaih deix hnyouv daux gaux fai maaih deix hnyouv jiu tong deix fai? Se mv gaengh maaih haaix nyungc mv baac hnangv gorqv-kaeqv gorngv taux nor, mbuo mangc bun mienh muoz duqv hiuv dongh mbuo zaah mangc Ging-Sou, Ging-Sou nyei douz zong daaih nor mbuo buatc gorngv lungh ndiev mborqv jaax nyei jauv mv haih zoqc njiec, oix nyauv jienv mingh, lunc jienv mingh taux lunc gau Ziouv Yesu oix zuqc daaih. Lunc gau mv maaih haaix dauh haih noic duqv taaih baengh aqv. Gunv zoux gunv lunc, Yesu ganh oix zuqc njiec daaih zaangv ndau wuov baengh orn fai zaangv taaih baengh nyei jauv yiem mv norm baamh gen. Ih zanc mbuo buatc nor gengh gamh nziex haic. Ndau wuov maaih ziex norm jaax zungv mv gaengh dorngx mv gaengh ziangx. Ndau wuov Soviet, ndau wuov nyei Russia caux jienv Ukraine zungv mv gaengh ziangx. Jiex daaih wuov yaac lamh deix hnyangx-hnyangx maaih mborqv jaax camv jienv camv jienv faaux. Gengh oix zuqc ging hnyouv taux Ging-Sou donv nyei waac, Ging-Sou mbungh nyei waac. Mv deix jaax benx cuotv naaiv, mbuo gamh nziex nyei, nzauh heix nyei, mv baac yietc nyungc nor mbuo oix zuqc mbungh taux mbuo ganh, mbungh taux mbuo ganh nyei sienx fim, mbungh taux mbuo ganh nyei hmuangv doic hiuv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Za'gengh maaih haaix nyungc benx cuotv nor mbuo ziouc mv zuqc lorqc nqaang yiem mv norm baamh gen fai mv zuqc ndau wuov ndortv njiec yiem siouc kouv nyei dorngx yiem mv norm baamh gen. Yietc zungv deix jauv benx cuotv bun mbuo mangc taux yiem Ging-Sou Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc mbungh mbuo donv mbuo lauh aqv. Se mbuo oix juangc jienv daux gaux weic mv deix ndau wuov, mv deix deic-bung, yaac weic Meiv Guoqv caux jienv weic Meiv Guoqv nyei hungh jaa, ndau wuov daav nyei za'eix yaac haih longc duqv horpc liuz aqv. I^saa^laa^en deic-bung nyei caux jienv Iraq nyei, Iran nyei, yiem ga'hlen doz-luonh zuov nyei, maaih ziex norm dorngx nyei deic-bung yaac zuqc yunh ndortv njiec mbeux, mienh maanh daic lorz haaix, biauv waaic lorz haaix, gengh camv gauh lorqc. Mv deix ih jan hnoi mbuo mangc lorz buatc yiem deix dorngx naaic gengh mv maaih baengh orn, mv maaih taaih baengh yietc deix. Lungh muonz bueix njormh hiuv duqv gorngv haaix zanc yunh, domh yunh ndortv mbuo nyei biauv, haaix zanc domh yunh ndortv mbuo nyei mungv, mbuo nyei saengv, mbuo yaac mv hiuv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv dienx taaih mv deix se muonz haih bueix njormh duqv nyei. Mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv domh yunh domh congx haih ndortv njiec mbuo nyei biauv-ngorh fai ndortv njiec mbuo nyei ga'hlen haeqv mbuo. Mbuo maaih yietc nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh tengx jienv dongh zuqc ndortv naanc kouv naanc nyei wuov deix. Tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Maaih mienh fiev ndaangc daaih nyei, bun nuqv fiev daaih, wuov muangx zou fin-saeng yaac fiev daaih, daaih mbuo maanc doqc mbuo nyei waac nqa'haav maengx. Tov fin-saeng daux gaux liuz naaiv jiez gorn. Ziouv aac, yie mbuo duqv maaih leiz heuc meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv longx haic. Yie mbuo maaih cien caux meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex gengh longx jiex, mv maaih haaix nyungc cien gauh longc jienv naaiv. Yie mbuo zic mv duqv maaih cien caux meih. Yie mbuo benx waaic haic, yie mbuo nyei maengc la'hlopv haic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh bun meih nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih daic fiqv, daic div, daic fioux yie mbuo nyei maengc duqv cing-nzengc daaih. Se weic Ziouv Yesu siev nyei bung nziaamv weic Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo corc maaih maengc ziangh taux ih hnoi. Yiem Meiv Guoqv se benx lungh muonz zanc, yiem Taiv-Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv se benx lungh ndorm zanc. Laengz zingh Ziouv bun mv deix mienh muoz-doic duqv maaih buonc bieqc daaih mbienx jienv yie mbuo, caux jienv yie mbuo juangc kauv hoqc dongh Tin-Hungh bun nyei za'eix yiem Ging-Sou yie mbuo hnangv nor zorqv cuotv daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh hnangv. Ndaangc yie mbuo oix borqv jienv mangc, borqv jienv muangx, borqv jienv taan ih muonz nyei jauv-louc fai norm leiz-baaix nyei jauv-louc, Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei baeqc fingx lengc jeiv nyei yiem Iran deic-bung, jienv yiem I^saa^laa^en deic-bung, dongh maaih domh yunh ndortv njiec ninh mbuo nyei dorngx dauh zoux bun baeqc fingx mienh daic nyei yaac daic camv, mun nyei yaac mun camv haic, dorngx dauh waaic nyei yaac waaic camv haic aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh benx cuotv nyei sic mv gunv hnangv haaix nor benx cuotv daaih, tov Ziouv ganh bun mv deix yietc zungv jauv-louc nqamv fingv lungh ndiev mienh nyei hnyouv, nqamv fingv lungh ndiev mienh nyei sienx fim. Yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc meih. Mv maaih haaix dauh haih simv duqv ndutv taux daic nyei jauv, mv maaih haaix dauh haih simv duqv ndutv taux mun nyei jauv, mv maaih haaix dauh haih simv duqv ndutv taux sienx hnyouv nyei sic. Mv baac dongh yie mbuo kaux wuonv meih benx meih nyei naamh nyouz, meih ganh daaih njoux yie mbuo, meih bieqc hnyouv yie mbuo, meih ganh bun yie mbuo maaih maengc haih yiem duqv jiex. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix seix, Tin-Hungh maaih za'eix, Tin-Hungh maaih waac-dauh bun yie mbuo. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun jien-fouv hungh jaa, norm-norm deic-bung nyei jien-fouv hungh jaa bun ninh mbuo juangc jienv zaangv taaih baengh, mv dungx mauv, yaac mv dungx ndau wuov nyei laanh maaih haaix nyungc guv guaix za'eix zoux hoic laanh, bun Ziouv nyei baeqc fingx yiem buangv lungh ndiev haih duqv nqoi fim nqoi eix nyei daaih baaix ceng buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih. Yie mbuo juangc jienv jouh meih tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Ih muonz yie mbuo oix borqv jienv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh maaih sin hnyouv lingh wuonh. Yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maaih ziex nyungc, dongh yie mbuo zuqc hoqc hiuv, dongh yie mbuo yiem jienv norm baamh gen haih maaih ziex nyungc sic benx cuotv daaih hoic yie mbuo, nyauv yie mbuo, hnangv haaix nor haih yiem duqv puix, yiem duqv wuonv, benx Ziouv Tin-Hungh heuc daaih nyei baeqc fingx oc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh gorx-kaeqv caux yie taan nyei jauv-louc bun mienh muoz haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Yaac juix yietc zungv mienh muoz doic ih zanc muangx jienv nyei nqa'haav hingv aengx zipv mingh muangx nyei, duqv zipv Ziouv nyei fuqv buangv nzengc. Ceng meih, taaih meih, dorh ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Gorx-kaeqv tengx yie zorqv wuov faaux daaih. Laengz zingh. Laengz zingh oc mienh muoz, meih mbuo maaih deix gengh longx haic jiex daaih, maaih qangx mv duqv buangh nor, mbuo yaac ndoqc yie mbuo, yie mbuo yaac ndoqc mbuo. Liuz haaix zanc mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv yaac a'hneiv haic duqv mienh muoz maaih buonc orn hnyouv bieqc daaih mbienx jienv yie caux gorx-kaeqv, hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, aa lai ninh duqv ndau wuov zorqv deix ziangh hoc, ong nyei ziangh hoc cuotv daaih mingh hoqc nzaangc hoqc waac, hoqc Ging-Sou yiem Singapore, daux gaux weic ninh caux hmuangv doic oc. Diex hnoi zuov ninh hitv liuz kuonx hoqc ziangx sou liuz aengx da'nqaang nzuonx daaih caux jienv mbuo borqv jienv gong zoux jienv mingh. Mv norm leiz-baaix yie oix dorh mbuo daaih borqv jienv mangc, borqv jienv mangc taux ndau wuov nyei yiem sic gen maaih, yiem baamh gen maaih ziex nyungc sic gen benx cuotv daaih nyauv mbuo hoic mbuo. Mv baac ndaangc mbuo mangc taux baamh gen nyei jauv-louc, sic gen nyei jauv-louc, yie aengx borqv jienv dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih. Mbuo baamh mienh se haaix dauh? Oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh maaih haaix nyungc longx nyei jauv, maaih haaix nyungc mau nyei dorngx, maaih haaix nyungc qiemx zuqc hoqc hiuv liuz nor, mbuo cingx daaih bieqc mangc taux sic gen nyei jauv-louc. Jiex daaih nor mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo sin zaangc, zeix mbuo nyei ziangh maengc, bun maengc mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen, mv zeiz mbuo la'guaih caux bouc benx cuotv, mv zeiz haaix dauh ndau wuov zengx cuotv daaih, mv zeiz haaix dauh gorx, haaix dauh youz, haaix dauh muoz-doic buangh doic liuz, la'guaih duqv benx ndau wuov sopc nyim sopc orv, yaac m'deix naaic benx loz-hnoi nyei gouv douh hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv m'deix naaic maiv haih benx mbuo baamh mienh. Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo baamh mienh daaih. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc taux mbuo nyei buonv-sin maaih ziex nyungc Tin-Hungh gapv, Tin-Hungh ganh mbenc daaih. yiem orv, yiem ndau wuov mbungv nyei jauv. Mv norm leiz-baaix nor, ndau wuov dorh mbuo daaih mangc taux hnyouv caux nqorngv-famv zoux nyei gong. Hnyouv caux nqorngv-famv zoux nyei gong. Tin-Hungh gengh mbenc duqv mbuo baamh mienh maaih duqv nzoih haic. Ndau wuov yie taan deix nyei jauv naaiv yaac mv nzengc, mv haih gorngv mv toux, weic ziangh hoc yietc nzunc yietc nzunc mbuo buangh doic nor se mbuo oix ginv jienv ndau wuov ziangh hoc ba'laqc ndaauv cung, mienh muoz yaac kouv, mienh muoz yaac mv maaih qangx haih muangx duqv nzengc. Hnangv naaic yietc nzunc mbuo buangh doic se gorngv ndau wuov nangh nangv nor. Hnangv nor mv norm leiz-baaix se mbuo mangc taux hnyouv caux nqorngv-famv zoux nyei gong. Mangc mv norm fangx zeiv oc, dongh wuov se gorngv mbuo kungx muangx hnangv nor, meih mbuo se mv duqv buatc fangx. Mv baac se gorngv mbuo maaih wuov com fai meih mbuo maaih laptop fai meih mbuo maaih iPad nor, meih mbuo nyei zeiv-linh se gauh jangv deix, ninh nyei gingx gauh jangv deix, mbuo mangc fangx se mangc duqv gauh hlo deix. Se gorngv mbuo longc wuov phone hnangv fai điện thoại hnangv nor, mbuo buatc duqv nzaangc faix nyei, liuz fangx nyei jauv yaac faix nyei. Mv benx haaix nyungc, mv gunv hnangv nor mbuo juangc jienv mangc. Yie dorh mbuo daaih mangc taux Tin-Hungh ganh maaih buo dauh gapv benx yietc dauh. Nyungc-nyungc se mou zeiv, qorng zeiv, gorn-ndoqv se yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Nyungc-nyungc mbuo buatc, mbuo hiuv, mbuo haih mengh baeqc nyei se Tin-Hungh ganh zeix daaih, Tin-Hungh ganh mbenc daaih, Tin-Hungh ganh bun mbuo haih duqv buatc, haih duqv hiuv. Tin-Hungh se buo dauh gapv benx yietc dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih Singx Diex, maaih Singx Dorn, maaih Singx Lingh. Buo dauh benx yietc dauh, mbuo yaac mv gorngv muonc taux naaic aqv. Naaiv gorngv deix qorng zeiv bun mbuo hnangv. Liuz mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh yaac maaih buo yiemc maengc gapv jienv benx yietc laanh mienh. Naaiv se mbuo maaih sin. Mbuo sin se orv, mbungv, ndopv, caux gu'nyuoz nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc zeix daaih bun mbuo. Jiex mingh yiem naaiv sin, qorng zeiv sin se benx qorng bun maengc yiem. Mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv caux maaih nqorngv-famv. Mbuo hiuv duqv gorngv hnyouv se ndo wuov nyei tengx mbuo haih maaih oix nyei jauv, hnamv nyei jauv, mun hnyouv nyei jauv, qiex jiez nyei jauv, mauv nyei, hanc nyei, dongh wuov mbuo jiex daaih mbuo haih zorqv ga'qiex, nipc win, jaav win lorh haaix, mv deix naaiv yietc zungv yiem hnyouv zoux nyei gong. Nqorngv-famv yaac zorpc jienv oc. Se gorngv mbuo haaix zanc gorngv taux hnyouv nor, mbuo daaih liemh nqorngv-famv zorpc jienv. Nqorngv-famv caux hnyouv juangc jienv maaih ziex nyungc gong juangc jienv zoux. Liuz, nqorngv-famv caux hnyouv maaih nyungc baav yaac doix-dekc jaax. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv caux hnyouv maaih nzunc baav dorngx baav ninh buatc mv fih hnangv. Ninh haih doix-dekc doic nyei, haih doix-dekc jaax nyei. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv caux nqorngv-famv. Dongh diuc bieqc hnyouv, dongh nyungc bieqc hnyouv, dongh diuc jauv mingh, dongh bung buatc, dongh norm mbaeqc, dongh norm mouz deic nor, ninh zoux duqv longx haic nyei qaqv, gengh longx haic nyei domh qaqv bun taux mbuo yietc laanh mienh. Mv baac maaih qangx mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv buatc nyei, oix nyei, hnamv nyei, hanc nyei, oix zoux nyei, oix mingh nyei, ninh mv fih hnangv jaax, fai ninh mv fih hnangv doic. Liuz aeqv, naaic aqv haih zoux bun hnyouv caux nqorngv-famv doix-dekc jaax, doix-dekc doic. Cuotv liuz ndo wuov hnyouv caux nqorngv-famv, mbuo se aengx maaih lingh wuonh. Fih hnangv nyei mbuo baamh mienh ziouc maaih sin, hnyouv fai nqorngv-famv caux lingh wuonh, hnangv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nor. Yie dorh mbuo daaih mangc ndo wuov nyei yietc norm qorng-zeiv aengx porv mengh diqv dien taux mbuo baamh mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih. Zeiz nyei mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh haih zeix mbuo ganh, mv maaih haaix dauh haih benx mbuo ganh cuotv. Yietc zungv se Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun mbuo. Mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei sin zaangc se benx mbuo yiem lamz nyei dorngx, yiem mv norm baamh gen naaiv, mv norm sin naaiv, Tin-Hungh zeix daaih, daaih weic mv norm baamh gen. Mbuo nyei sin zeix daaih mv gorngv maiv gunv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix ndau wuov hlang, ndongc haaix aiv, mbuo nyei qaqv ndongc haaix henv, nyiex duqv ga'naaiv ndongc haaix camv, zoux duqv gong ndongc haaix jienh, ndongc haaix maaih banh zeic, za'gengh weic mv norm baamh gen, weic mv norm ndau wuov seix zaangc hnangv. Maiv haih weic da'nyeic seix nyei gong, maiv haih weic da'nyeic seix nyei maengc. Tin-Hungh bun daaih mbenc daaih weic mv norm baamh gen, weic mv norm seix zaangc hnangv. Mbuo aengx maaih hnyouv, hnyouv caux nqorngv-famv se ndau wuov tengx mbuo zoux gong yiem bieqc taux mbuo hnamv, hnamv oix duqv nyei, hnamv oix zoux nyei, hnamv mienh, hnamv muoz-doic, hnamv cien-ceqv, ndau wuov hnamv zinh hnamv nyaanh, hnamv ndau wuov ziex nyungc dongh wuov mbuo nyei hnyouv oix. Mbuo nyei nqorngv-famv yaac fih hnangv nyei juangc jienv caux mbuo zoux gong, tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo mauv oix duqv nyei. Hnyouv se gauh camv se yiem hnamv nyei jauv, mauv nyei jauv, hanc nyei jauv. Mbuo zipv hnyouv qaqv yaac yiem mbuo nyei hnyouv daaih. Ga'qiex lorz haaix yaac yiem mbuo nyei hnyouv cui daaih. Ndau wuov nqorngv-famv tengx jienv mbuo hoqc hiuv, tengx jienv mbuo kauv hoqc, tengx jienv mbuo jangx, tengx mbuo ndau wuov nyei ginv haaix nyungc ndau wuov longx fai mv longx, ndau wuov dingc hnyouv, mbuo oix dingc hnyouv zoux mv nyungc fai mv zoux mv nyungc, mbuo oix dingc hnyouv sienx haaix dauh fai mv sienx haaix dauh. Hnangv naaic, nqorngv-famv caux hnyouv juangc jienv zoux cuotv ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei gong. Tov zuiz, dongh wuov mbuo nyei sin maiv haih zoux. Sin maaih ziangx nyei qaqv yiem wuov mv baac hnyouv caux nqorngv-famv dorh sin cuotv mingh zoux nyei gong. Hnangv nor mbuo mv norm leiz-baaix se yie dorh mbuo mangc taux hnyouv caux lingh wuonh. Tov zuiz, hnyouv caux nqorngv-famv, hnyouv caux nqorngv-famv zoux nyei gong. Jiez gorn nyei Ging-Sou waac, yie dorh mbuo daaih mangc i yiemc Ging-Sou nyei waac liuz mbuo borqv mengh, mbuo porv mengh bieqc ndo. Da'yietv yiem Lugaa 12 zaang 15 yiemc. 12 zaang 15 yiemc yiem naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou duqv jaa-ndaangc mbungh caux donv mbuo taux baamh gen, mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh maaih hnyouv, mbuo dauh dauh maaih nqorngv-famv, tengx mbuo hoqc hiuv, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, tengx mbuo mauv, tengx mbuo hanc, tengx mbuo oix, tengx mbuo nyunc duqv caux simv nyei, simv fai mv horpc zuqc simv nyei dorngx. Yiem Lugaa 12 zaang 15 yiemc, naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo, mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Mbuo nyei hnyouv maaih qangx gengh gunv njiec. Mbuo baamh mienh, mbuo haih gunv duqv ziex nyungc njiec, mv baac maaih qangx mbuo gunv mbuo ganh nyei hnyouv mv njiec. Mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei yiem Taiv deic, dongh wuov mbuo buatc Janx ninh mbuo yungz zangx, ninh mbuo ndau wuov uix zangx, ninh mbuo goux zangx nyei mienh. Mbuo mienh beiv taux zangx nyei qaqv gengh maiv lamh dorngx beiv yietc deix. Faix gau, mbuo mienh yietc dauh faix gau mingh geh jienv zangx nyei jaang. Mingh geh jienv zangx nyei jaang, nanv zung nzuqc fai nanv zung bouv. Aeqv, za'naaic gunv duqv ziangh dauh zangx hlo gau hlo mbuo, gauh hlo mbuo baamh mienh ziex gouv nyei. zangx hlo gau, henv gau, zuqc yietc dauh mienh geh jienv ninh nyei jaang, longc nzuqc hngaqv ninh m'nqorngv, longc bouv ndo wuov mborqv ninh m'nqorngv, hngaqv ninh nyei m'nqorngv. Aeqv, ninh oix zuqc zoux ei. Mv zoux ei nor, wuov dauh mienh faix gau geh jienv ninh nyei jaang wuov haih zoux mun ninh, haih zoux hoic ninh. Maaih deix zangx zungv hnangv buatc maaih deix ninh mbuo tor ndiangx, mingh mv duqv aqv, fapv jienv zaeqv jienv, maiv haih noic mv duqv aqv. Zaangh ziouv ndongc haaix yaac aapv zangx longc qaqv, zangx mingh mv duqv, zangx maiv haih zoux mv duqv. Zaangh ziouv zorqv ndo wuov nzuqc piqv m'nqorngv, zorqv bouv piqv m'nqorngv. Maaih deix zangx ngorngh ngorngh ngaangh ngaangh nyei heuc, nauc nauc nyei heuc duqv mbui gau. Ninh nyei qaqv maaih mbu'ziex baeng longc nzengc. Zungv taux daic maengc nyei, ninh yaac muangx dongh wuov dauh faix gau wuov dauh mienh geh jienv ninh nyei jaang hnangv nor zoux bun ninh. Mbuo haih gunv duqv domh zangx njiec. Mbuo haih gunv duqv nda'maauh. Mbuo haih dorh nda'maauh daaih wuonx jienv. Mbuo haih ndo wuov nyei hatc nda'maauh, njaaux nda'maauh, nyienz a'njaaux zoux wuov nyungc, zoux wuov nyungc bun mbuo mangc. Mbuo haih gunv duqv domh saeng-kuv, domh hieh zoih, saeng-kuv hieh zoih buatc mbuo baamh mienh yaac gamh nziex mbuo, faix gau mv baac gamh nziex mbuo. Mv baac mienh muoz, maaih ziex nzunc mbuo ganh nyei hnyouv mbuo gunv maiv njiec. Lungh ndiev mienh maaih camv haic gunv ganh nyei hnyouv mv njiec. Mingh maaih deix benx hungh jaa jien-fouv mingh gunv duqv yietc norm deic-bung njiec, baeqc fingx mienh ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyei muangx mbuo, gunv ninh mbuo, muangx mbuo dorh ninh mbuo. Mv baac maaih deix mienh gunv ganh nyei hnyouv mv njiec, gunv ganh nyei mauv maiv njiec, gunv ganh nyei hanc maiv njiec, donv ganh maiv njiec. Nyungc zeiv mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Ndie-sai, maaih ziex dauh ndie-sai guai gau, hiuv duqv baamh mienh nyei buonv-sin longx gau. Haaix nyungc oix zuqc simv, haaix nyungc mv zuqc simv. Lengc jeiv nyei ziex dauh maaih deix paaix baengc mienh nyei ndie-sai, corc mv zeiz pou-tong ndie-sai bun ndie mbuo hnangv, corc benx lengc jeiv nyei ndie-sai, zorc mba'nziu, paaix mba'nziu, zorc m'nqorngv-famv, paaix m'nqorngv-famv nyei ndie-sai. Gengh hiuv duqv mbuo nyei buonv-sin longx gau, hiuv duqv gorngv in-mbiaatc diuv zoux hoic mbuo nyei sin. In-mbiaatc lengc jeiv nyei zoux hoic mbuo nyei piom. Diuv zoux ngaengc mbuo nyei hlan, doc mbuo nyei m'nqorngv-famv gaeng daic. Mv baac maaih ziex dauh ndie-sai haih mingh zorc duqv ziex baeqv ziex cin dauh baengc mienh longx, haih mingh goux mangc duqv ziex baeqv ziex cin dauh baengc mienh, mv baac gunv ganh nyei hnyouv mv njiec, gunv wuov ndongh in-mbiaatc mv njiec, oix zuqc buov jienv in-mbiaatc yiem, oix zuqc hopv jienv diuv yiem. Maaih ziex dauh guai haic nyei ndie-sai gunv ganh nyei hnyouv, hatc ganh nyei hnyouv, taux diuv in maiv njiec. Mangc gaax, Ging-Sou mbuox mbuo, Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox mbuo, donv mbuo, oix zuqc mv dungx zoux hnyouv hlo, oix zuqc faix fim taux mbuo ganh nyei hnyouv, haih zieqv duqv mbuo ganh nyei hnyouv, haih gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv njiec. Cong-Mengh Sou 15 zaang 27 caux 28 yaac aengx borqv jienv naaiv benx yietc dauh guai haic nyei cong-mengh mienh. Saa^lo^morn yietc dauh guai haic nyei cong-mengh mienh, yietc dauh guai haic nyei fin-saeng. Gorngv taux cong-mengh nyei fin-saeng nor maah, cuotv liuz Yesu Tin-Hungh, mbuo baamh mienh guai jiex se benx Saa^lo^morn. Ninh yaac gorngv, haaix dauh mauv, ni, mbuo nyei hnyouv naaic mauv. Lugaa yaac gorngv taux hnyouv hlo mauv. Liuz yiem naaiv cong-mengh nyei fin-saeng wuov dauh mienh yaac gorngv, haaix dauh mauv duqv maiv baengh fim nyei leic ziouc bun ninh nyei biauv zong mienh zuqc kouv. Mv baac haaix dauh nzorng nyaanh hmuangx nyei sic ziouc duqv maengc ziangh. Kuv mienh nyei hnyouv hnamv ziangx hnangv haaix nor dau mv baac orqv mienh nyei nzuih kungx gorngv cuotv orqv nyei waac. Yie dorh mv deix i yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo mangc se gauh camv se nuqv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Ging-Sou donv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei nqorngv-famv. Mbuo mv haih gunv duqv mbuo nyei hnyouv maiv njiec. Nor mbuo nyei hnyouv mauv nyei jauv naaic ninh ba'laqc hlo haic. Mbuo nyei hnyouv mauv nyei jauv ninh ba'laqc camv haic. Liuz aeqv, aapv mbuo, cui mbuo, dorh mbuo, nduov mbuo mingh zoux cuotv ziex nyungc maiv lamh longc nyei sic, hoic mbuo nyei sic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv maaih nqorngv-famv nyei. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo nyei hnyouv hnamv nyei, mauv nyei, oix nyei, hanc nyei, dorh mbuo ganh yiem dorngc Tin-Hungh, dorh mbuo ganh mingh baamz zuiz, dorh mbuo ganh mingh zuqc siouc kouv, dorh mbuo ganh mingh buangh zuqc ziex nyungc waaic nyei jauv. Se yiem mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor gunv duqv mbuo nyei hnyouv njiec. Zuqc ninh dorh mbuo mangc deix fangx, hnyouv caux nqorngv-famv maaih qangx doix-dekc doic. Hnangv mbuo mangc mv deix, yie an mv deix fangx bun mbuo mangc nor, maaih qangx mbuo baamh mienh nyei hnyouv gengh doix-dekc jaax. Hnyouv oix yietc nyungc, nqorngv-famv hoqc hiuv jangx nyei jauv ganh nyungc. Liuz aeqv, dorh mbuo mv maaih Singx Lingh dorh. Mv maaih Singx Lingh dorh nor, hnyouv caux nqorngv-famv haih doix-dekc doic siepv nyei. Yietc hnoi mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc doic ziex nzunc. Singx Lingh benx mbu'ndongx mienh. Mbuo duqv zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh. Aeqv, maaih Singx Lingh benx dingc zinh yiem mbuo nyei maengc. Maaih Singx Lingh donv mbuo. Se gorngv mbuo hnamv nyei maiv zuqc, mbuo hnamv nyei dorngc, mbuo oix nyei maiv lamh longc, mbuo zoux nyei benx zuiz fai tengx mv duqv mbuo, Singx Lingh ziouc gox mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaiv mbuo mauv nyei, mbuo oix nyei, mbuo hnamv nyei, ninh dorngc mi'aqv. Mv baac se gorngv Singx Lingh mv zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, wuov dauh mienh mv maaih Singx Lingh gunv taux nor, ninh nyei hnyouv gauh camv jiex, ninh gunv mv duqv aqv, gunv maiv njiec. Nqorngv-famv hoqc hiuv camv gau. Hnangv jangx yie gorngv nor, maaih ziex dauh ndie-sai duqv bieqc horqc mingh hoqc ziex hnyangx nyei ndie-sai pou-tong, oix zuqc hoqc, ndo wuov ndongc haaix zoqc yaac oix zuqc hoqc 7 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx. Henv haic nyei 7 hnyangx, pou-tong nor oix zuqc mingh hoqc 8 hnyangx. Hoqc 8 hnyangx, hoqc dorng sou, aengx cuotv mingh aengx hoqc gong, aengx hoqc gong ziex hnyangx nyei. Mangc gaax mbuo hoqc duqv camv gau, siangx duqv benx ndie-sai nyei, nqorngv-famv gengh hoqc hiuv duqv camv haic aqv. Mv baac nqorngv-famv caux hnyouv zoux gong zungv fih hnangv jaax. Ziex nzunc nqorngv-famv hoqc duqv ndongc wuov camv ndongc wuov guai, mv baac maiv haih hingh mv jiex hnyouv. Hnangv yietc dauh ndie-sai jangx yie gorngv mbuox mbuo nor, paaix baengc mienh nyei ndie-sai hiuv duqv longx gau, mv baac ninh nyei nqorngv-famv gauh henv ninh nyei hnyouv. Zanc-zanc zuqc wuov ndongh in-mbiaatc gunv jienv ninh. Mingh zoux gong nzuonx taux biauv daaih, bouh jiex ndo wuov diuh gorngc, weic zuqc lungh hnoi mingh tengx baengc mienh camv gau, buatc ziex nyungc ziex nyungc nyei baengc. Mv dauh nyei sic hnangv naaiv, wuov dauh nyei sic hnangv wuov, yietc hnoi haiz ziex nyungc buangh ziex nyungc mienh nyei sic. Nzuonx daaih lungh muonz ndo wuov nyei maiv haih bueix njormh, buatc mv deix baengc camv gau, aeqv, zorqv diuv daaih hopv nquin liuz wuov bueix njormh. Nqorngv-famv hoqc hiuv duqv longx gau, mv baac gunv ganh nyei hnyouv mv njiec. Maaih deix oix zuqc ndo wuov nyei mingh buangh liuz baengc mienh, buangh baac baengc mienh hnangv, mbuo ziouc haiz ndo wuov nquin, ngorc in-mbiaatc, oix zuqc mingh dorngx lengh nyei bingx jienv buov in-mbiaatc. Buov liuz in-mbiaatc cingx daaih aengx dauh nqaang daaih buangh baengc mienh. Aav dangh buangh baengc mienh nyei ziangh hoc mbuo nyei qiex ndo wuov in-mbiaatc huonh huonh nyei. Yie buangh ziex dauh mv nyungc ndie-sai, buatc ziex dauh mv nyungc ndie-sai. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ndie-sai ninh mbuo gorngv cuotv zingh ginx waac daaih hnangv naaic. Naaiv mbuo mangc gaax, guai haic nyei mienh yaac maaih camv gau gunv ganh nyei hnyouv njiec. Vladimir Putin benx ndau wuov Russian nyei domh bieiv, gunv ganh nyei hnyouv njiec, deic-bung camv gau, deic-bung jangv gau, ndau wuov mienh maanh camv gau, gunv duqv mienh maanh njiec. Mv baac gunv ninh ganh nyei hnyouv guangc mv duqv bun ndau wuov Ukraine, maiv mbuoqc qiex bun Ukraine. Ndongc haaix yaac oix duqv ndau-touv gauh camv, duqv ndau-deic gauh jangv. Aeqv, mv duqv, ninh daaih mv mbuoqc qiex. Ndau wuov Trump mingh caux jienv ninh mbuo caangh laangh ziex nzunc nyei, heuc mbuox ndau wuov nyei Ukraine bun mv deix dorngx nyei ndau ninh. Ninh gorngv mbuox naaiv, naaiv mv gaux, yie oix longc gauh camv, yie oix gunv norm dorngx, gunv norm dorngx, gunv norm dorngx. Ukraine bun mv duqv mv deix ndau-touv ninh, ninh daaih mv liuz hnyouv, m'daaih mborqv jienv taux ih zanc. Gunv duqv ganh nyei guoqv zaangc ndongc wuov hlo ndongc wuov jangv, mv baac gunv duqv ganh nyei hnyouv mauv oix longc ndau-deic gauh camv. Gunv duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh daaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh nyangc laanh. Maaih haaix nyungc juangc jienv longc, buatc mienh korv-lienh, mbuo caux mienh a'hneiv, buatc mienh nzauh, mbuo tengx jienv ninh mbuo nzauh nyiemv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh corc zeiz aengx maaih hnyouv mingh mauv mienh nyei auv, mauv mienh nyei nqox, aengx mingh mauv mienh nyei ndeic, mingh mauv ndau wuov aengx mingh pienx ndeic-nqenx, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mangc gaax, mbuo nyei hnyouv naaiv gengh aqc duqv gunv maiv njiec. Sienx Tin-Hungh daaih hiuv duqv Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac gunv ganh nyei hnyouv mv njiec. Mienh muoz, hnangv naaic, mbuo mangc mbiaauc bung nqorngv-famv, meih nyei nqorngv-famv hnamv taux haaix nyungc fai meih nyei nqorngv-famv zaangh haaix nyungc, wuov nyungc ziouc gunv meih. Naaiv yietc borqv mbuo nyei hnyouv bieqc nqorngv-famv. Mbuo nyei nqorngv-famv hnamv haaix nyungc, zanx haaix nyungc, wuov nyungc ziouc gunv mbuo. Hnangv wuov nitv zuqc diuv nyei mienh, ninh mbuo nyei nqorngv-famv zanc jangx jienv diuv, jangx jienv diuv, jangx jienv diuv, jangx jienv diuv. Dongh wuov ninh mbuo nitv zuqc in-mbiaatc nyei mienh, buatc mv duqv in-mbiaatc, buatc in-mbiaatc daaih jangx in-mbiaatc, cei in-mbiaatc, ngorc in-mbiaatc. Hnangv naaic, mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv mbuo nyei nqorngv-famv, dorh haaix nyungc daaih zanx mbuo nyei nqorngv-famv, dorh haaix nyungc daaih buih mbuo nyei nqorngv-famv, wuov nyungc ninh ziouc gunv mbuo. Naaiv aqv, mienh muoz, maiv hungh hec, gengh maiv hungh hec bun mbuo baamh mienh. Mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv maaih qangx doix-dekc doic. Mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu ganh yaac oix zuqc borngz deix jauv. Ziouv Yesu, dongh wuov ninh yietc baeqv gouv baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv oix zuqc mingh ndaam ziepc nzaangc jaax faaux Go^laa^go^taa Mbong naaic maiv zeiz hungh hec bun ninh. Ziouv Yesu ganh ninh zungv mingh caux Zaangc Diex ndau wuov gorngv waac yiem wuov Getc^se^maa^ni Huingx. Ninh nzauh gau nziaamv caux jienv hanc dongh zanc cuotv daaih. Mv baac ninh gorngv, Zaangc Diex, ei yie ganh nyei hnyouv nor, ei yie baamh mienh nyei hnyouv nor, yie haiz yie zoux mv duqv, yie mau haic. Mv baac nqorngv-famv hiuv duqv gorngv naaiv maiv haih ei yie baamh mienh nyei hnyouv. Yie oix zuqc ei Zaangc Diex hnangv. Setv mueiz daaih bun Zaangc Diex gunv, bun Zaangc Diex dorh. Yesu ganh hnyouv caux nqorngv-famv maaih qangx zungv doix-dekc doic. Kouv gau cuotv hanc mbiuqc mbiuqv nyei nziaamv caux jienv hanc cuotv. Hnangv naaic, Yesu hiuv duqv Yesu bieqc hnyouv meih caux yie. Tov zuiz oc mienh muoz, yie guon dangh nyei gaengh, yie la'kuqv jangx guon nyei gaengh. Tov zuiz ndau wuov nyei, duqv meih mbuo haiz fai mv haiz, maaih deix ndau wuov qiex mbui yiem ga'nyiec naaic, yie guon jienv liuz nor, mv haiz aqv. Gorngv haiz nor tov zuiz oc. Hnangv naaic, yietc nyungc bun meih caux yie ging hnyouv se, mienh muoz, maaih qangx mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc jaax. maaih qangx mbuo gengh oix zuqc nyiemc bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo daux gaux nyei jauv longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Doqc Ging-Sou nyei jauv longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Nyunc bun Singx Lingh dorh, nyunc bun Singx Lingh donv mbuo gengh longc jienv haic. Weic zuqc nzunc baav mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv yaac zuqc nyei, mv baac hnyouv ninh mauv nyei jauv jiex ndaangc mi'aqv, mv zuqc. Nzunc baav hnyouv hnamv nyei jauv zuqc nyei, nqorngv-famv ninh hoqc hiuv dorngc mingh. Hnangv haaix nor nyungc zeiv dorngc, nyungc zeiv dorngc nyei jauv naaiv hnangv nor. Hnangv wuov mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo gorngv, mbuo ndo wuov jouh ong-taaix, ong-taaix ceix fuqv mbuo, mbuo nyei nqorngv-famv hoqc hiuv domh mienh diex maac, ong-gux hnangv nor mbuox mbuo, mbuo zungv daaih zanc jienv yiem nqorngv-famv. Ei naaic zoux, mbuo ei mbuo ndo wuov hoqc hiuv nyei jauv ninh dorngc mi'aqv ni. Mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv ndo wuov nyei ong-taaix gorngv ceix fuqv mbuo taux ih zanc zaangc mienv mba'naaiv hnyangx daix mbu'ziex naaiv dauh dungz, tov ong-taaix mbu'ziex nzunc, mv buatc ong-taaix ceix haaix nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv, aa, naaic ndo wuov nyei mv zeiz aqv, mv doix-diuc. Mv baac mbuo nyei ndo wuov nqorngv-famv sienx hnangv nor, ninh mbuo ziouc ei naaic zoux jienv mingh. Ninh mbuo Muslim nyei Janx, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, hnangv haaix nor zoux duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, hnangv haaix nor zoux duqv faaux tin-dorngh. Ninh mbuo sienx hnangv wuov liuz, ninh mbuo mv gunv ganh dauh gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo sienx hnangv wuov liuz, ninh mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv zoux, dorngc mi'aqv. Dorngc mi'aqv. Hnangv naaic, hnyouv caux nqorngv-famv doix-dekc jaax yiem mbuo nyei ziangh maengc. Haaix dauh zoux ziouv haih nziang duqv horpc? Haaix zanc mbuo haaix nor haih hiuv duqv gorngv hnyouv ninh zuqc fai nqorngv-famv dorngc? Fai mbuo haaix zanc hiuv duqv gorngv nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo bieqc Ging-Sou horpc fai mbuo hoqc hiuv Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, mv baac maaih qangx mbuo nyei hnyouv mauv daaih, maaih qangx mbuo nyei hnyouv hanc daaih, maaih qangx mbuo nyei hnyouv mau daaih, maaih qangx mbuo nyei hnyouv bieqc dorngc hnyouv nyei jauv zungv caux mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc jaax. Sienx Tin-Hungh mienh, zunh doz mienh, ndo wuov nyei njaaux leiz nyei mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh, nqorngv-famv hoqc duqv camv gau, mv baac maaih qangx mbuo nyei hnyouv haih baeng nqorngv-famv mingh caux jienv buonv-sin jangx sin mingh zoux dorngc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, zunh doz mienh zuqc bieqc loh ziex dauh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux dorngc Ging-Sou ziex dauh. Hnangv naaic, mbuo mangc baamh mienh nyei hnyouv caux nqorngv-famv maiv zeiz hungh hec gunv. Haaix dauh benx mbuo paaiv sic jienv, haaix dauh haih benx mbuo nyei mbu'ndongx mienh? Singx Lingh hnangv. Singx Lingh haih tengx mbuo nziang, Singx Lingh haih tengx mbuo paaiv horpc nqorngv-famv, corngh hnamv, buih nzamc nyei jauv, hnyouv oix, hnyouv mauv nyei, hnyouv hnamv nyei, zuqc fai mv zuqc, Singx Lingh tengx mbuo bun paaiv hnangv. Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc hnangv. Singx Lingh tengx mbuo nziang hnangv. Cuotv liuz naaic, mbuo gengh aqc duqv gunv mbuo ganh mv njiec. Dorh mbuo daaih mangc deix, mangc deix nyungc zeiv. Maaih deix nqorngv-famv tengx zieqv duqv fai tengx jangx duqv nyungc baav naaic ninh maiv horpc, ninh maiv zuqc, maiv lamh longc, tengx maiv duqv. Liuz wuov, oix zuqc guangc fai oix zuqc dingh njiec, mv dungx zoux mingh aqv. Nqorngv-famv hiuv m'deix, mv baac mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei. Mv gunv nqorngv-famv jangx duqv m'deix mi'aqv, mbuo buangh jiex daaih nyei naaic, ninh maiv zeiz aqv. Mv baac mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv nyei, mbuo maiv oix tiuv, mbuo maiv oix zorc, mbuo maiv oix dingh njiec, weic zuqc aqc haic mbuo zoux guenx mi'aqv. Mbuo dingh nor dingh njiec naaic aqc haic bun mbuo. Naaiv qiemx qaqv camv haic, qiemx zinh nyaanh camv haic, qiemx ziangh hoc camv haic, hnyouv ziouc oix zoux jienv mingh. Nqorngv-famv tengx jangx duqv heuc mv dungx zoux aqv, mv baac mbuo nyei hnyouv ngaengc daaih zoux jienv mingh. Maaih ziex norm nyungc zeiv. Maaih deix hopv diuv daaih lauh ndaauv gau, diuv hoic ninh mbuo benx ziex nyungc ziex nyungc nyei baengc. Ndo wuov nyei, horpc zuqc dingh aqv. Nqorngv-famv gorngv Naaiv mbuo mangc gaax meih hopv diuv nquin ndongc haaix mbu'ziex hnyangx, hoic meih ndongc naaiv camv horpc zuqc dingh aqv. Mv baac hnyouv haih zoux mv duqv. Yie mv haih zoux duqv naaiv, yie dingh njiec nor, yie nor haih yiem duqv. Lengc jeiv nyei, yie maaih deix tengx mienh faan waac, maaih deix tengx mienh ndau wuov mingh buangh ndie-sai, maaih deix caux ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei sic caux paaiv sic jien. Mba'hnoi haiz naaiv ndau wuov tengx dauh mienh, ndau wuov nyei ninh dorngc sic daaih, janx zorqv ninh daaih, oix ndau wuov nyei oix dorh ninh mingh wuonx loh aqv. Oix dorh ninh mingh wuonx loh liuz, oix dingc ninh nyei zuiz ndau wuov hniev-hniev nyei. Se gorngv ninh laengz dorngc mv kang nor, wuov deix i kang buo kang wuov ninh mbuo guangc njiec bun ninh aqv. Mv baac se gorngv ninh yietc mv laengz dorngc daauh kang nor, da'nyeic kang sic, da'faam kang sic naaic ninh mbuo mv guangc bun ninh, ninh mbuo zorqv daaih juangc jienv gorngv, gorngv setv mueiz daaih ninh suei nor, ninh oix zuqc bieqc loh lauh nyei. Ninh hiuv duqv naaic nyei. Ndau wuov nyei, mv baac ninh yiem hnyouv ninh zoux mv duqv. Paaiv sic jien naaic gaax ninh, meih laengz dorngc mv kang liuz aeqv, ndau wuov ninh mbuo guangc mv deix i kang bun meih, meih laengz nyei fai? Nor ninh haiz zoux mv duqv. Ninh haiz guangc mv duqv. Ndau wuov nyei naaic ndongh in, ih zanc ninh guangc nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh haih zoux duqv fai mv duqv. Ninh zoux daaih lauh haic, lauh ndaauv haic aqv. Liemh zeih heuc ninh dangx heuc ninh guangc naaic, ninh haiz ninh zoux mv duqv. Hnangv naaic m'nqorngv-famv ndau wuov paaiv sic jien duqv mbuox ninh gorngv, mv deix naaiv meih oix zuqc zoux. Mv baac ninh nyei hnyouv maiv haih zoux mv duqv. Doix-dekc jaax, buatc ninh kouv gau, mv zeiz hungh hec. Hnyouv caux m'nqorngv-famv doix-dekc doic nyei nyungc zeiv, jangx yie gorngv deix mbuo mbuo muangx hnangv wuov, nziaauc sieqv, nziaauc dorn. M'nqorngv-famv hiuv duqv gorngv mbuox mbuo, mbuo mingh nziaauc nyei jauv naaic, ndau wuov nyei maaih qangx mbuo haih buangh zuqc baengc, weic zuqc ih jaax hnoi maaih baengc camv. Liuz m'nqorngv-famv hoqc hiuv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, ndau mbuo mv gaengh dorng jaa, daanh sin mienh maiv dungx la'guaih bueix doic. Zuov taux mbuo dorng jienv jaa liuz wuov, mbuo maaih dorng jaa nyei leiz. Maaih dorng jaa nyei leiz gunv jienv mbuo dorn haih ndau wuov maaih buonc ndau wuov longc sieqv nyei sin, sieqv maaih buonc longc dorn nyei sin. I dauh maaih leiz, meih gunv yie nyei sin, yie gunv meih nyei sin, meih longc yie nyei sin, yie longc meih nyei sin, duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nor, mv maaih leiz bueix doic. Mv baac hnyouv zuov mv duqv taux naaic. Hnyouv hnamv daaih nor, yie hnamv haaix dauh buangh jaax nor, bueix doic aqv. Zungv naanh noic mv duqv buangh doic, yietv buangh doic nor, ndau wuov nyei, naaic norm mueiz, naaic norm hnamv naaic ninh cuotv duqv qaqv henv haic. Mbuo ndau wuov nyei maiv haih zuov taux dorng liuz jaa. Yie naaiv aengx mingh zuov ndongc haaix lauh cingx daaih dorng jaa. Zungv ndau wuov nyei mv gaengh duqv ndau wuov gorngv ziangh, gorngv ziangh mingh zuqc aengx zuov, zuov ndongc haaix lauh cingx daaih aengx mbenc hnaangx, mbenc liuz hnaangx zorqv cing-jaa sou zoux ziangx liuz naaic, huv, lauh gau naaic haaix nor haih zuov duqv? Hnyouv zuov mv duqv aqv. Ni, hnangv naaic ih jaax hnoi nyei mienh sieqv-dorn houh saeng maiv haih gunv ganh nyei hnyouv mv njiec. Mv gunv mbuo dorh Ging-Sou njaaux ninh mbuo ndongc haaix camv, mbuo zunh doz zunh doz bun ninh mbuo muangx ndongc haaix camv, mv baac aav dangh hnamv yietv nqamv njopv mbuo nyei hnyouv oix, hnamv yietv nqamv njopv mbuo nyei yiem hnyouv wuov guaax douz liuz nor, meih nyei douz zieqc daaih la'kuotv mbokv mbokv, yie nyei douz zieqc daaih la'kuotv mbokv mbokv nyei. Wuov norm ziangh hoc gunv ganh mv njiec aqv. Zatv ganh maiv njiec aqv. Mv daaih ndau wuov nyei dorngc aqv. Mv daaih dorngc aqv. Mv baac hnyouv ba'laqc hnamv doic cun-mingh, ba'laqc oix doic cun-mingh liuz aeqv, maiv haih zuov aqv. Benx yietc norm nyungc zeiv. Aengx jiex mingh maaih deix cangx heix, ninh mbuo naaic gaax, mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh cangx heix nyei fai? Maaih mienh yiem ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung ndau wuov heuc daaih naaic gaax, fin-saeng aac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ndau wuov nyei cangx heix nyei fai? Uv, joux waac aqc duqv dau nyei, aqc duqv deix dau nyei. Weic haaix diuc aqc? Weic zuqc Ging-Sou mv gorngv. Ging-Sou mv gorngv, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv dungx cangx heix. Ging-Sou mv gorngv. Liuz aeqv, se gorngv yie gorngv ndau wuov zoux duqv nyei nor, aav dangh ndau wuov nyei hnangv naaic Ging-Sou mv gorngv ni. Meih gorngv ndau wuov zoux duqv nyei. Yie gorngv ndau wuov zoux mv duqv, nyungc Ging-Sou yiem haaix gorngv heuc zoux mv duqv. Hnangv haaix dauh mienh yaac mv horpc hnyouv. Liuz yie mbuox ninh mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo nyanc fai mv gunv mbuo hopv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo oix zuqc zoux daaih, da'yietv, bun Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih. Da'nyeic, maaih kuv nyungc zeiv bun mienh buatc. Liuz aeqv, maaih kuv nyungc zeiv bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Yie kungx haih gorngv naaic bun ninh mbuo. Se gorngv meih mingh caux jienv mienh camv nyei dorngx cangx heix nor, wuov norm ziangh hoc naaic meih daaih haiz njien-youh nyei lorqc, ndau wuov buatc mienh camv gau, wuov dauh zoux dauh zoux, meih nziex haiz orn-lorqc nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih yiem meih zoux nyei gong nyei fai? Liuz aeqv, ganh dauh sienx nyei caux mv sienx nyei buatc gorngv, o, meih naaic sienx Tin-Hungh mienh nor, meih maaih kuv nyungc zeiv yiem naaic bun mienh zuotc nyei fai? Yie dorh norm dorngx mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ganh dingc. Liuz aeqv, yie gorngv bun yie nor, yie mv zoux, yie mv haih zoux. Maaih ziex nzunc yie yaac mbuox ninh mbuo gorngv maaih ziex nzunc ninh mbuo zaangc mienv mienh, ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, jiex hnyangx fai maaih lengc jeiv nyei yinh wuic hlo nyei nor, ninh mbuo heuc yie mingh gorngv waac. Ninh mbuo cingv yie mingh gorngv waac. Gorngv liuz waac nor, maaih deix ninh mbuo lorz ndau wuov m'sieqv dorn daaih bun yie caux yie cangx heix, sou sin. Liuz yie gorngv yie mv zoux. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv hnangv naaic meih nqemh wuov zoux auv mienh nor, ninh mbuo mingh lorz sieqv, mv gaengh dorng jaa nyei mienh daaih bun yie mingh caux sou sin cangx heix. Yie gorngv naaic yie yaac mv zoux. Ih zanc zoux ga'kaeqv ninh mbuo mv lorz yie. Mv lorz yie, da'lov lorz daaih, kungx zoux baaic mienh, mienh mbuo, mienh taaih ninh. Yie mbuo taaih meih, lorz auv m'sieqv dorn caux meih cangx heix, meih yaac mv caux ninh mbuo cangx heix. Lorz sieqv caux meih cangx heix, meih yaac mv caux ninh mbuo cangx heix. Hnangv naaic mangc ninh mbuo mv jiex, mangc duqv ninh mbuo aiv haic. Liuz nor ninh mbuo ih zanc mienh ninh mbuo dingh njiec, mv heuc yie mingh gorngv waac yiem dongh wuov ninh mbuo nyanc orv hopv diuv cangx heix nyei dorngx aqv. Yie yaac mv benx nyungc, yaac maaih diuc corc sung bun yie nyei. Yie mv zuqc ndau wuov buangh deix jauv, mv zuqc lorz dorngx jaiv sin fai mv zuqc buangh deix jauv. Mv baac maaih mienh dongh wuov mbuo nyei nqorngv-famv caux mbuo nyei hnyouv haih doix-dekc jaax wuov nyungc zeiv se mbuo nyei nqorngv-famv mbuox mbuo yietc nyungc, mv baac mbuo nyei hnyouv gorngv, Aa, naaiv haaix dauh yaac zoux duqv nyei, mbuo kungx mingh cangx heix hnangv, mbuo yaac mv caux mienh nyei auv bueix, fai mbuo mv caux mienh nyei nqox bueix, fai mbuo ganh caux mbuo nyei auv cangx heix naaic, daaih benx jorm njien-youh nauc nyitc nyei jauv, ndau wuov zoux duqv nyei niaa. Mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, mv baac mbuo nyei nqorngv-famv haih mbuox mbuo gorngv, O, ndau wuov nyei, naaiv mbuo mv horpc zuqc zoux weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux aqv. Nzunc baav nqorngv-famv caux hnyouv haih doix-dekc jaax. Aengx maaih norm nyungc zeiv hnangv ndau wuov mingh bar. Bar yie lorz mv duqv mbuo mienh waac liuz, bar se ninh mbuo hopv diuv dorngx, hopv diuv nyei biauv. Mienh mingh wuov mingh hopv diuv nquin daaih aqv, cangx heix, ninh mbuo bungx jienv nzung, m'sieqv dorn m'jangc dorn zuqv lui-houx nqaengc nyei daaih aengv ganh dauh, daaih yuoqc ganh dauh. Ndau wuov zoux auv mienh yaac mingh, zoux nqox mienh yaac mingh, mingh daanh sin nyei mienh yaac mingh. Mingh ndau wuov hopv diuv nyei dorngx, mingh baaux nzung, ndau wuov gorngv waac mbiouh mbiouh nyei dorngx. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac mingh. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Ging-Sou donv, Ging-Sou heuc mv dungx zoux, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei doic heuc mbuo mingh, fai mbuo ganh oix mingh, haiz mv jiex eix mingh mi'aqv. Hnyouv caux nqorngv-famv doix-dekc. Jiex daaih mbuo aengx buatc diuv nyei jauv, yie gorngv camv aqv, buov in nyei jauv, mbuo hiuv duqv nqorngv-famv mbuox mbuo hoqc hiuv nyei jauv, mv deix naaiv zoux daaih mv lamh longc. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo gunv njiec daaih haih zoux nyei. Ndouv zinh weic mauv nyei jauv, weic mauv oix duqv hnyouv hlo, mauv oix duqv camv. Nqorngv-famv hiuv duqv gorngv dorngc Ging-Sou, mbuo hoqc Ging-Sou mi'aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo doqc Ging-Sou mi'aqv. Mv baac mbuo nyei hnyouv weic oix duqv siepv, oix duqv hec, ndouv zinh. Maaih deix mingh maaic qaqv, maaih deix mingh maaic gong. Mbuo yiem jiu-baang fin-saeng njaaux zunh doz ziex nyungc nyei mbuox mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv duqv nyei, mv baac mv dungx mauv. Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx mauv. Se gorngv mbuo yietv mauv oix duqv gauh camv nor, mbuo haih zoux dorngc. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gunv ganh nyei hnyouv mv njiec, buatc mienh maaih biauv hlo biauv longx, mbuo yaac oix maaih buonc duqv biauv hlo biauv longx. Naaic mv dorngc oc, mv dorngc. Duqv biauv hlo biauv longx naaic mv dorngc. Maaih ndo wuov cie ndortc siang cie ndortc henv, naaic mbuo longc naaic mv dorngc. Ndo wuov mienh duqv ndo wuov siang cell phone nzueic nyei, aamx fangx nqaengc nyei, mbuo yaac oix longc siang oix longc nzueic nyei. Ninh mv dorngc naaic, mv baac yietc nyungc se mbuo zoux naaic. Se gorngv mbuo ba'laqc mauv oix longc duqv gauh longx daaih, mbuo haih hietv mbuo nyei auv-jueiv njiec, mbuo nyei hmuangv doic njiec, an jiu-baang njiec, cuotv mingh lorz. Nor naaiv aeqv, haih koi qangx bun mbuo mingh leih go Tin-Hungh, haih koi qangx bun mbuo ndorpc njiec zuiz, haih koi qangx bun mbuo, bun aapv eix gunv mbuo, haih koi qangx bun mbuo, bun zuiz ndoh mbuo. Hnangv naaic, nyungc-nyungc mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc hnamv, oix zuqc corngh mangc gaax horpc nyei fai, zic duqv nyei fai, zoux duqv nyei fai. Mingh zoux leiz-baaix, mbuo nyei lingh wuonh oix mbuo ndo wuov bieqc hnyouv mi'aqv. Mingh zoux leiz-baaix naaiv longx nyei, mv baac nzunc baav mbuo haiz lueic gau, ih hnoi haiz mau gau, lueic gau. Wuov haav ninh mbuo yaac maaih gong zoux, mv ndiev ninh mbuo maaih gong zoux, wuov maengx ninh mbuo yaac mbenc nyanc mbenc hopv, wuov haav bung ninh mbuo yaac mborqv lorh mborqv nzox baaux nzung kuh muangx gau. Hnangv naaic yie zuqc ginv aqv. Mv norm leiz-baaix, mv norm hnoi naaiv yie mingh zoux leiz-baaix fai mv mingh? Maaih ziex dauh leiz-baaix hnoi, dorh nyungc daaih hnamv, dorh nyungc daaih hnamv, dorh nyungc daaih corngh, dorh nyungc daaih corngh, corngh mingh corngh daaih, hnyouv caux nqorngv-famv maiv haih ndo wuov nziang duqv fih ndongc. Liuz aeqv, hnyouv gauh henv baeng mbuo mingh wuov bung, nqorngv-famv gauh henv baeng mbuo mingh wuov bung. Sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih doix-dekc yiem hnyouv caux nqorngv-famv. Maaih ziex norm dorngx, ziex nyungc, gorngv taux nyungc zeiv nyei jauv mv haih gorngv nzengc lorqc. Haih benx dorng jaa, beiv hnangv taux dorng jaa, yiem dorng jaa nyei jauv, meih nyei nqorngv-famv hiuv duqv gorngv meih nyei cai-doix, meih nyei auv fai meih nyei nqox naaic, hiuv duqv gorngv ninh dorngc dorngc deix deix, ninh dorngc mi'aqv, ninh za'gengh gorngv daaih mv zuqc, ninh gengh zoux daaih mv zuqc, mv baac ndongc haaix ninh yaac ngaengc jienv ninh maiv nyiemc. Haih benx meih nyei auv fai meih nyei nqox, ninh maiv nyiemc, ninh maiv laengz, ninh kungx nzaeng jienv mingh hnangv. Yiem meih nyei nqorngv-famv meih hiuv duqv ninh zoux daaih lauh camv nzunc haic aqv. Meih nqorngv-famv hiuv duqv mi'aqv. Mv baac nor, meih nyei hnyouv, meih haih guangc duqv njiec bun ninh. Meih haih zoux hnyouv suonc daaih guangc duqv njiec bun ninh. Se gorngv ei meih nyei nqorngv-famv hnamv wuov nor, maiv guangc mv duqv aqv, camv nzunc lauh haic aqv. Mv baac yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, se gorngv yie yiem naaiv mienh camv caux ninh nyei dorngx caux ninh nzaeng nor, mv nzueic, yaac mv horpc. Aengx dorng jienv fu'jueiv nzaeng nor, dorng jienv fu'jueiv gorngv nor, yaac mv benx, yaac mv zuqc. Se gorngv yie caux ninh nzaeng liuz nor, aav dangh ninh mv caux yie mingh zoux leiz-baaix aqv. Aa fai yie dangh yie caux ninh nzaeng liuz nor, ninh mv caux yie mingh ndeic zoux gong aqv. Yie caux ninh nzaeng liuz nor, aav dangh nor hitv deix ninh dorh yie mingh hnangv naaiv gorngv hnangv wuov gorngv, hnangv naaiv hemx hnangv wuov hemx aqv. Mbuo nyei nqorngv-famv hiuv jienv longx-longx cing-cing nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv haiz zoux mv duqv, mbuo ziouc haih guangc njiec. Nyungc zeiv naaiv hnangv nor. Maaih deix gong-bou, maaih deix haih benx ndo wuov gong-bou nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv hnamv oix zoux nyungc baav gong, oix mingh lorz ndo wuov zinh nyaanh daaih ndo wuov ceix leiz-baaix biauv, ceix mbuo nyei biauv, gomv mbuo nyei dorngx, maaih ziex nyungc. Mbuo gengh haiz maaih dorngx mingh lorz zinh nyaanh mbienc nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuox mbuo gorngv, O, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ndo wuov nyei guangc zuqc fu'jueiv yiem biauv maiv mienh mangc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ndo wuov nyei maiv mienh dorh leiz-baaix. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ndo wuov ih hnoi nyei jiu-baang nyei gong fai nyungc-nyungc nyei gong naaic ninh ndortv njiec mi'aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc, mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv haih maaih qangx doix dekc doic. Hnyouv hnamv oix zoux duqv nyei, hnyouv mv baac nqorngv-famv mbuox mv dungx zoux. Maaih deix nqorngv-famv gorngv zoux duqv nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv haiz zoux mv duqv, fai mbuo nyei hnyouv ndau wuov ninh ngaengc jienv mingh. Hnangv nor maaih camv nyungc nyei, maaih deix haih benx baengc nyei jauv. Ih dorh mbuo mangc taux camv nyungc nyungc zeiv nyei oc. Meih nyei hnyouv haiz ngorc oix nyanc nyungc baav ga'naaiv gaam, haiz nzuih zaamv haic, oix nyanc ga'naaiv gaam, oix nyanc orv-zin fai oix nyanc ndau wuov zin daaih nyei ga'naaiv, ndau wuov ndaang nyei, ndau wuov gaam nyei ga'naaiv naaic kuv haic. Mv baac meih nyei nqorngv-famv mbuox meih gorngv, O, nyanc mv duqv, weic zuqc ndie-sai donv gorngv meih ei naaiv nyanc nor, haih zoux bun meih maaih baengc, zoux bun meih nyei nziaamv-gaam faaux hlang, zoux bun meih ndau wuov nyei maaih hmei gitv yiem gu'nyuoz mba'nziu. Nqorngv-famv mbuox mbuo hnangv nor, mbuo nyei hnyouv oix hnangv wuov. Maaih qangx mbuo haih ndau wuov simv duqv jiex, maaih qangx mv gunv mbuo nyei ndau wuov nqorngv-famv hnangv nor mbuox mbuo, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo daaih gunv njiec, mbuo daaih nyanc aqv, mbuo daaih zoux aqv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac ndau wuov dorh mbuo daaih mangc taux mv norm houx-dauh. Ging-Sou duqv donv mbuo mbungh mbuo nyei waac, yie dorh mbuo mangc i yiemc Ging-Sou liuz mbuo dingh njiec. Ye^le^mi 17 zaang da'juov yiemc, mienh muoz haiz yie doqc mv yiemc Ging-Sou camv nzunc nyei, hnamv daaih meih mbuo zungv haiz guenx aqv. Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Mienh muoz, mbuo nyei hnyouv maaih ziex nzunc mbuo mv haih gunv ninh mv njiec. Mbuo nyei hnyouv hnamv nyei, oix nyei, mauv nyei, hanc nyei, maaih ziex nzunc naaic gengh se qaqv hlo gau, mbuo gengh aqc duqv gunv ninh maiv njiec. Se gorngv mv maaih Singx Lingh donv mbuo, mv maaih Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo baamh mienh ganh mbuo gengh mv haih gunv mbuo nyei hnyouv mv njiec. Fih hnangv nyei, Cong-Mengh Sou da'feix zaang nyei 13 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, oix zuqc faix fim, faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Mienh muoz, mv norm leiz-baaix mbuo kauv hoqc nyei jauv se maiv maaih hnyouv ndongc haaix camv. Baamh mienh nyei hnyouv gengh guv guaix haic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei, maaih qangx mbuo doix-dekc caux mbuo ganh. Mbuo yaac buatc yiem norm baamh gen, baamh mienh nyei hnyouv, guv guaix mienh nyei hnyouv, gengh se zoux cuotv ziex nyungc sic, maiv haih noic mv duqv dingh, yaac mv maaih haaix dauh haih gunv duqv ninh njiec. Dongh mbuo haih gunv duqv mbuo nyei hnyouv njiec, gunv duqv mbuo nyei nqorngv-famv njiec nyei mienh se maaih suonc hnyouv suonc eix bun Tin-Hungh dorh, maaih suonc hnyouv suonc eix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maaih suonc hnyouv suonc eix yiem baamh mienh nyei nza'hmien, maaih Singx Lingh dorh jauv mbuo, maaih Singx Lingh benx mbuo nyei dingc zinh. Haaix zanc mbuo hnamv maiv zuqc, haaix zanc mbuo mauv nyei, mbuo corngh nyei mv zuqc, Singx Lingh benx mbuo mbu'ndongx mienh. Mv gunv jiex daaih maaih qangx meih caux yie mbuo gunv mbuo ganh nyei hnyouv mv njiec, mbuo zoux dorngc, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo corngh nyei jauv, mbuo oix nyei dorngc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo. Yesu lengc jeiv nyei bieqc hnyouv haic mbuo. Ninh ganh duqv njiec baamh gen benx baamh mienh caux mbuo yiem ziex hnyangx. Ninh buatc, ninh hiuv, ninh bieqc hnyouv longx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv norm leiz-baaix bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv maiv hungh hec bun mbuo gunv. Jangx jienv oc, bangc Singx Lingh, kaux Singx Lingh, cingx daaih haih gunv duqv njiec. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng, yie zueiz jienv naaiv muangx fin-saeng. Yaac ninh naaiv yie samx zuqc yie ganh, yie nyei ziangh maengc dongh jiex daaih nyei fai, wuov ndaangc jauv fai, fai zoux nyei sic naaic, yiem nyei nqorngv-famv cuotv fai, fai yiem nyei hnyouv cuotv fai, nyei hnyouv ganh gunv fai nqorngv-famv gunv. ziouc se haiz maiv longh nyei, haih gorngv dingc gorngv, o, naaiv yiem m'nqorngv-famv dorh yie yiem laamz fai zoux ziex nyungc, fai yiem hnyouv dorh yie zoux ziex nyungc nyei jauv. I nyungc naaiv za'gengh nitv fatv oc, fin-saeng aac. Za'gengh nitv fatv haic, caeqv maiv nangc cuotv. Mv baac yie duqv gorngv m'nqorngv-famv yaac za'gengh tengx hnyouv, hnyouv yaac za'gengh haih tengx m'nqorngv-famv tengx jienv. Hnyouv longx m'nqorngv-famv longx nor za'gengh mingh duqv go. Hnyouv waaic m'nqorngv-famv waaic naaiv gengh fai gauh kouv nyei, za'gengh kouv nyei. Liuz nor wuov, naaic gaax fin-saeng wuov, m'sieqv dorn caux m'jangc dorn naaic wuov, hnangv gorngv mbuo zoux nyei sic, hnyouv hnamv nyei jauv, m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv, hnyouv oix zoux nyei sic. Liuz nor, longc m'nqorngv-famv gauh camv fai longc hnyouv gauh camv naaic, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn naaic fin-saeng hnamv daaih hnangv haaix nor, fih mbuoqc nyei fai, fai m'sieqv dorn kungx oix ei ninh ganh nyei hnyouv hnangv, fai m'jangc dorn kungx oix ei ninh ganh nyei hnyouv hnangv, fai m'jangc dorn longc m'nqorngv-famv gauh camv, fai m'sieqv dorn longc m'nqorngv-famv gauh camv. Fin-saeng haih mbuox deix norm dorngx duqv yie fai? Duqv nyei, duqv nyei. Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc m'sieqv daaih longc m'nqorngv-famv mv fih hnangv. Mbuo nyei hnyouv oix mv fih hnangv. Pou-tong nor m'jangc dorn longc m'nqorngv-famv corngh nyei gauh camv, longc yiem hnyouv nyei. M'jangc dorn gauh camv bangc m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv, bun dunx nyei jauv, dorh nyungc daaih beiv caux nyungc, dorh nyungc daaih beiv caux nyungc. M'sieqv dorn nor gauh camv se longc yiem hnyouv hnamv nyei zoux gong. M'sieqv dorn se janx waac heuc nurture. Nurture naaic se m'sieqv dorn naaic ninh gauh camv, ninh hnamv cuotv weic ganh dauh, weic nqox, weic fu'jueiv, weic naaiv, weic wuov, weic wuov. M'jangc dorn nor gauh camv ninh hnamv bieqc maengx weic yie ganh gauh camv. Liuz nor ninh corngh, ninh hnamv, ninh longc m'nqorngv-famv gauh camv jiex ninh longc hnyouv. M'sieqv dorn ndau wuov bangc hnyouv, feeling, janx waac gorngv, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv feeling. Mbuo mienh waac gengh se zoqc gau. M'sieqv dorn nor bangc feeling gauh camv, m'jangc dorn nor bangc thinking gauh camv. Pou-tong naaic hnangv nor. Fin-saeng mbuox deix naaic, zien baeqc yie m'sieqv dorn baac gorngv zuqc nyei mv baac se gorngv meih gorngv waac mv longx fai meih gorngv waac haiz qiex beqv deix fai meih gorngv horpc nyei, zuqc nyei, horpc zuqc zoux gorngv yaauc gorngv mv baac se gorngv qiex beqv deix nor, meih doh mingh loh, mv longx oc, nzunc nor mv longx oc. Weic zuqc zoux ninh hnyouv haiz nor, zien nyei mv baac yaauc nyei mv baac ninh gorngv daaih hnangv mv ei hnyouv fai mv nangc kungx muangx fai zoux benx hnyouv mv nangc njien-youh haiz qiex beqv deix fai qiex ngaengc deix nor yaac mv duqv mi'aqv. Ndau wuov, hnangv gorngv m'jangc dorn nor, hiuv duqv gorngv, o, za'gengh hnamv buatc horpc nyei, gorngv beqv naaic za'gengh weic zuqc gorngv za'gengh longc jienv fai, za'gengh zien fai, zuqc zoux fai, mbuo longc deix qiex nor. Mbuo mienh m'jangc dorn gauh hnamv, m'sieqv dorn mv zeiz. Zeiz hnangv fin-saeng gorngv naaic za'gengh haih zuqc nyei. Yie nyei m'sieqv dorn nor mv baac gorngv nzunc baav mv baac buatc ndau wuov haiz mv nangc, laaic duqv ninh mv bun fai ninh mv tengx eix fai maaih mbuo gorngv loz gorngv gaam ninh duqv nyei aqv. Mv baac gorngv yaauc mv baac gorngv mangc ndau wuov m'jangc dorn nyei m'nqorngv njiec hnyouv liuz cuotv. M'sieqv dorn nor hnyouv faaux m'nqorngv-famv liuz cingx daaih cuotv. Hnangv nor muangx dienx taaih nyei mienh aac, ndau muangx dienx taaih mienh haiz hnangv naaic nor fai haiz maiv nangc hnangv naaic nor fai mbuox deix oc, mbuox deix. Laengz zingh camv. Fin-saeng gorngv naaic za'gengh mbuo oix zuqc samx mangc lorqc, mbuo ganh zuqc samx taux mbuo ganh nyei hnyouv, yaac mbuo ganh hnamv nyei jauv mbuo oix zuqc hnamv duqv dongh. Yie fiev jienv naaiv nyei, fin-saeng, yie fiev jienv naaiv yie gorngv m'nqorngv-famv haih tengx hnyouv fai hnyouv za'gengh haih tengx m'nqorngv-famv. Yie deix i nyungc zungv daaih tengx doic nyei oc. I nyungc laanh tengx laanh. Se gorngv mv maaih hoqc hiuv yiem m'nqorngv-famv longx nor, hnyouv hnamv nyei jauv naaic maaih deix ninh zungv mv lamh longc, tengx duqv mv zien mv jaav. Liuz aeqv, ndau wuov se gorngv m'nqorngv-famv ninh hoqc dorngc nor, hnyouv ninh daaih mingh dorngc mi'aqv. Yiem m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv longc jienv haic nyei, hnangv ndau lengc jeiv nyei buoqc zaangc. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv weic mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorngc. Ih zanc ninh mbuo sienx ganh nyungc buoqc zaangc, benx ndau wuov miuc fai benx ndau wuov Muslim fai haaix nyungc, m'nqorngv-famv yietv hoqc hiuv nyei jauv dorngc liuz, hnyouv za'naaic dorh jienv mingh zoux dorngc mi'aqv. Hnangv naaic, i nyungc zungv oix zuqc ndau wuov juangc gong zoux nyei, mv baac gauh camv se yiem hoqc hiuv njiec daaih borqv taux mbuo nyei hnyouv zoux nyei gong, hnyouv ninh cui qaqv bun mbuo nyei buonv-sin cuotv mingh zoux. Hoqc hiuv borqv caux hnyouv, ndau wuov oix nyei mauv nyei jauv liuz aeqv, cui hnyouv qaqv bun ziangh sin cuotv mingh zoux. Mv baac zungv daaih oix zuqc juangc jienv gong zoux nyei. Dongh mbuo duqv hoqc hiuv camv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo hnyouv tiuv camv, tiuv benx longx nyei jauv fai hoqc hiuv taux longx nyei sic, hoqc hiuv taux waaic jauv, hnyouv yaac daaih zoux ei jienv zoux waaic jauv. Ih nyungc za'gengh hnangv nyei. Hnangv nor hoqc hiuv nyei jauv za'gengh longc jienv oc. Hnyouv mbuo ganh nyei hnyouv, hnyouv mv baac zuqc maaih hnyouv oix hoqc, hnyouv zinh daaih nqorngv-famv zinh daaih duqv hoqc, hnyouv maiv oix hoqc, hnyouv bun meih hoqc, nqorngv-famv mv duqv hoqc, nqorngv-famv mv duqv hoqc, hnyouv mv oix. Hnangv fin-saeng gorngv, nqorngv-famv caux mbuo hnyouv naaiv zuqc hnangv gorngv laanh tengx laanh, yietc buonc maaih yietc buonc nyei tengx. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng oc. Ndau wuov laengz zingh mienh muoz, yie buatc maaih mienh daaih fiev ndaangc daaih camv nyei oc. Maaih dauh nor, ndau wuov mbuo doqc deix mbuo nyei waac fin-saeng aac. Ndau wuov dauh, yie doqc dauh nyei ndaangc oc. Dauh nor heuc ndau wuov Anna, Anna oc, lungh dangc Anna ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc. A'hneiv haiz aengx duqv buangh, aengx duqv muangx fin-saeng njaaux taux naaiv deix jauv. Tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh Anna oc. Hnangv daaih yiem Meiv Guoqv mv bei oc, dangh benx lungh dangc mienh oc, Satan oc, Anna. Anna nor hnamv daaih yiem Meiv Guoqv. Daaih yiem Meiv Guoqv. Caux dauh oc, dauh Yietv mv bei, Ndietv, Ndietv, beiv Paanh oc, Lu Bienh mienh gorngv laengz zingh fin-saeng longx haic oc, tov Ziouv ceix fuqv oc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Mv daaih maaih dauh fin-saeng, mv dauh heuc Gapv Dangc Zunh Ganx, Zunh Ganx, Zunh Ganx beiv oc. Fin-saeng tengx doqc gaax, yie haiz doqc donx haic. Mv benx hnyouv oc. Yiem naaiv ndau wuov ninh gorngv, kungx Ziouv Singx Lingh haih gunv duqv njiec mienh nyei hnyouv hnangv mbuo ganh maiv haih gunv duqv njiec mbuo ganh nyei hnyouv. Mienh yaac mv maaih haaix dauh haih gunv duqv njiec mbuo nyei hnyouv. Ninh se gorngv taux hnangv nor. Mbuo ganh gunv mbuo ganh hnyouv nor za'gengh haih gunv maiv njiec lorqc. Hnyouv hlo, hnyouv faix, hnyouv henv, hnyouv namx, zouv maaih ziex nyungc hnyouv oc. Ziex laanh mienh, i laanh mienh i nyungc hnyouv, buo laanh mienh buo nyungc hnyouv, camv nyungc mienh camv hnyouv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Caux daaih Bienh Da'gueix, Bienh Da'gueix yiem Bắc Sơn jiu-baang nyei mienh muoz, ninh yietc dauh hnamv dienx taaih, ninh gorngv, O, longx haic, niaa, fin-saeng, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun fin-saeng. Aengx caux daaih naaiv fin-saeng hiuv nyei lorqc, daaih Amanda Paan yiem ndau wuov, yiem Meiv Guoqv, yiem Portland fai yie haaix norm dorngx, yiem Portland. Ninh gorngv, O, ninh gorngv yiem ndau wuov mbuo hnyouv oc, mbuo hnyouv caux mbuo nqorngv-famv i nyungc, hnangv gorngv haaix nor nor, zoux gong oc, zoux gong fai maengc nyei jauv naaic, nor za'gengh zoux duqv horpc, za'gengh benx longx nyei oc. Za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih camv dauh nyei, dauh oc, Daux Liuz Lakv oc, Daux Liuz Lakv, ndau wuov Daux Liuz Lakv mv baac ninh fiev daaih ninh gorngv, Aamen, laengz zingh i dauh fin-saeng mbuo oc. Yie duqv muangx fin-saeng mbuo daan kuv fienx haiz orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Ok, laengz zingh oc, Daux Liuz Lakv, Daux Liuz Lakv. Dauh Dorh Yienc, fin-saeng aac, naaiv Dorh Yienc, ninh gorngv haiz duqv buangh fin-saeng, tov Ziouv zaangc Diex, tov Ziouv zaangc Diex ceix en, ceix fuqv, baengh orn caux tipv qaqv bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Mv dauh Liuz nor mv baac hnangv deix yiem Meiv Guoqv mv bei oc, Liuz Sai Waac ninh gorngv haiz aengx duqv buangh i dauh saeng oc, laengz zingh camv. Mv dauh naaiv ndau wuov Ziouv Bun Nutv ninh fiev ndaangc, ninh jiez gorn ninh fiev lorqc, naaiv mbuo zanc caux yiem yiem mv bei, caux yiem yiem mv bei oc. Ninh gorngv, Orv, za'gengh yie fin-saeng oc, ninh gorngv, Ninh gorngv, mv zeiz yie ganh oix bun fin-saeng cuotv dienx taaih daaih njaaux hnangv, yie mbuo yietc zungv yaac oix bun fin-saeng, oix longc fin-saeng daaih njaaux fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv fin-saeng njaaux za'gengh maiv hnangv dieh dauh fin-saeng nyei njaaux. Fin-saeng njaaux mv nangc hnangv dieh dauh nyei. Se laengz zingh camv oc, laengz zingh mienh muoz dongh ndau waac duqv orn hnyouv daaih. Naaiv daaih liuz lorqc, nqa'haav ninh zanc daaih liuz lorqc caux yiem jienv lorqc, ninh gorngv dongh fin-saeng gorngv naaic za'gengh haiz buatc zien haic, zien haic, zuqc haic yiem taux mbuo mienh nyei maengc. Laengz zingh daaih liuz lorqc oc, daaih liuz lorqc. Nor se nqa'haav se mbuo hnangv daaih mbuo oix dingh njiec za'gengh, za'gengh lorz dangh buatc. Yie naaiv gu'nyuoz naaiv jaa-sic camv haic, maaih mangc mv cuotv, lorz lorz mv buatc nyei. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz zungv. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem naaiv, ih zanc maaih camv laanh nyei, laanh taux 40 dauh nyei. Liuz nor ndau wuov mienh muoz hitv hmuangx, hitv hmuangx aengx yie aengx bungx cuotv nzunc weic zuqc ndau wuov naaiv fin-saeng huaav bungx lungh muonz zanc, mbuo mv bungx lungh ndorm zanc. Nzengc-nzengc mbuo mienh muangx dienx taaih camv maaih ziangh hoc bieqc muangx dienx taaih nor nzengc-nzengc yie mv bungx nor benx ndau wuov 7, 8 norm nyei ziangh hoc. Liuz nor hitv hmuangx 7, 8 norm naaiv aengx cuotv nzunc oc. Tov Tin-Hungh dorh jienv yaac tipv qaqv fin-saeng mbuo. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng hnangv nor yie daux gaux nor mbuo guon aqv oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Ziouv, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv ganh ceix yie mbuo mienh baamh mienh daaih, bun yie mbuo maaih nqorngv-famv yaac bun yie mbuo maaih hnyouv. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc dongh yie mbuo hnamv nyei, hoqc hiuv nyei, hnyouv hnamv nyei yietc zungv, yie mbuo horpc zuqc ei meih Ziouv dongh zeix yie mbuo daaih, dongh meih Ziouv ganh oix bun yie mbuo hnamv, oix bun yie mbuo hoqc, oix bun yie mbuo hnyouv hnamv nyei jauv. Mv baac nzunc baav Ziouv aac, yie mbuo longc dorngc, yie mbuo mingh dorngc jauv, hnyouv hnamv dorngc sic dorngc jauv, weic zuqc yie mbuo zuqc dauh Saadaan mouc gueiv nduov yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo tov baamh norm ziangh hoc tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih, ken yie mbuo nzuonx daaih, hnangv gorngv torngv jienv yie mbuo, mv bun Saadaan haih dorh yie mbuo mingh zoux fai hnamv waaic nyei jauv fai hoqc hiuv waaic nyei jauv, bun yie mbuo zoux mbuo ganh nyei maengc waaic nzengc, zoux bun meih Ziouv nyei mbuox yaac waaic nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo oc. Yie mbuo tov zuiz yie mbuo nyei muangx dienx taaih mienh yietc zungv, yaac bun meih Ziouv tengx dorh jienv. Yaac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei fuqv za'gengh camv haic, yaac korv-lienh yie mbuo, yaac dorh yie mbuo, yie mbuo dorh zieqc meih. Yaac tov meih Ziouv ndorm ziangh hoc daux gaux weic fin-saeng, yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng, yaac tipv fin-saeng nyei qaqv hiuv duqv gorngv ninh za'gengh yietc dauh Ziouv meih nyei kuv bou, zoux Ziouv nyei gong, zoux meih nyei gong, mbenc sou, hoqc sou nyei jauv camv daaih duqv njaaux taux yie mbuo. Ziouv aac, tov meih ganh tipv qaqv bun ninh. Ndaangc ninh cuotv dienx taaih naaiv ninh zuqc aengx njaaux yiem jiu-baang yaac yiem wuov guanh liuz aqv, aengx caux naaiv aengx cuotv dienx taaih, ninh za'gengh longc ziangh hoc camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx ninh, yaac tengx jienv fin-saeng maaih yietc zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo dorh zieqc meih yaac caux yie mbuo muangx dienx taaih mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv yaac jangx taux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Yie mbuo dorh zieqc hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu sin mbuox. Aamen. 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 Mbuo maaih mienh muoz mbienx jienv mbuo yaac gorngv waac orn hnyouv mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Yie hnamv daaih fin-saeng maaih kaeqv mienh yiem biauv mv bei laaic, fin-saeng zuqc huaang deix. Fin-saeng gaengh. Nor baengh orn oc, fin-saeng baengh orn mienh muoz zungv. Muoz zoux buangh jiex oc, zoux buangh jiex.